Kalau itu aku bantu saya pasang karena di sini sudah dapat temanku. Alhamdulillah. Masih makan sama nasi saja dan sambal. Ada lauk dan besar. Itu sudah tutup dan lumayan hangat karena angin tidak masuk. Makanya saya tidur sangat lelap. Alhamdulillah lagi dapat dua. Cuaca gerimis. Api. Lama langsung dapat bangun ikan dulu. Mantap nih. Alhamdulillah sangat